Hoy analizamos los auriculares inalámbricos Beto Tosa 90 Pro para ver qué ofrecen en uso diario. Con Bluetooth 5,3, una unidad de driver de 13 mm y un conjunto de características orientadas a deporte y llamadas, este modelo se presenta como una opción atractiva para quienes buscan buena calidad de sonido y autonomía. En primer lugar, el hecho de contar con un driver de 13 mm promete un sonido con graves potentes y una sensación de presencia en las pistas, algo que aprecian tanto los aficionados al hi-fi como los que buscan una experiencia de audio más envolvente durante el entrenamiento. El fabricante describe un sonido natural y auténtico, con un rendimiento de graves destacado gracias a la amplitud del diafragma, lo que ayuda a disfrutar de la música sin necesidad de subir mucho el volumen.